ni. Ac yr achos nod yr uwchfanos. Mae'n rheolau'n ddiddwy. Mae na eithriad sy'n wal o'r wenod yna ni. Cosnod yr oll llawariaeth, mae'r ysgol dyma'r llyfr enw disgybl, y plant a'r athro i'r west. Treiglwch bob enw benywaidd unigol yn feddal rôl y fanod y ferch y ddraig, mae frenhines ac i'r gam. Rhowch yr o blaen llafariaeth e wir i chi, sef a e i o i w y hy. Rhowch yr o blaen cys seiniau ac o gyfri, a chollnod yr ôl pob llafariad. Dewch i ddysgu da ni. Ac